Yo, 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 yo. Hello, hello, hello. Hi, hi, hi. Hello, hello. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning po, Legazpi City. Good morning po, Albay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Good morning, Pilipinas. Kasabay niya to sa Technical Department si John Napoli, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa luwas, Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa inyong programa ang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang murosot habang naka-morning hirit. 15 ngunyan, sweldo ngunyan, pitsakin sinangkan bulan na Hulyo. Kami po nagalaom na kamugabos na sa marhay na kamugtakan sa mga oras na ini, librido po sa anong manakapahamakan. Magandang morning po, Legazpi City. Kumusta po kita kabos? Sabay mga birthday ngunyan. Sa gusto tabi na magpaabot ng greetings. Gusto tabi magpaabot ng greetings. Nabang kita sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan ha. Para po sa iba pang mga reactions ha. Para po sa iba pang mga reactions ngunyan na pag-aaga. Hindi po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit. Magapod lang tabi sa sinabi ng mga numero. Good morning po sa mga ano yan ha. Sa tuya tabi na ano yan ha. Sa tuya tabi na mga senior citizen ha. Sa tuya tabing mga senior citizens, mga lolo, mga lola. Sa tuya tabing mga kasambahay, mga government employees, mga public employees. Good tabi sa indo ha. Siring man tabi sa mga private sectors niya to na mga naghahanap buhay. Good morning! Sa programang ini, bawal ang baboy, bawal ang morosot, habang naka-morning hirit. Ramon tanawan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Kay ba mga tugang an Mega Force Patrol. Report kay ba si Angel Mostasa. Hali po dyan sa luwas. Angel, good morning. Anong latest dyan? Go ahead. Good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang bareta, under observation ngunyan, ang sarong menor de edad na elementary student matapos na mabangga nin sarong motorsiklo sa may parte kan Purok 5, Barangay Buyuan, Legazpi City, kasuhapon na mag-aalas 5 nin pagkahapon. Sa report na ipiniluwas ng Legazpi City Police Station, ang motorsiklo ang pigmamaneho nin sarong lalaki na si alias Andres, 44 anyos, may agom, sarong dispatcher presidente ka na sarong barangay sa Daraga Albay, nasabing motorsiklo ang hali sa Barangay Bunga, Legazpi City. Asin pasisiring ko na sa Barangay Bugtong Alagad kan pag-abot sa may parte kan Barangay Purok 5 kan Barangay Buyuan kan aksidente kaining mabanggaan babaeng estudyante na naglalakaw sa gilid kan tinampo. Dahilan kaini ang motorista ang natumba sa tinampo kasabay itong biktima dahilan para magsapar sila nin lugad sa man iba-ibang parte kan sa indang lawas. Ang biktimang minor de edad ang nagsapar nin head injury dahilan para tulos man na akudiran kan sarong concern citizen nag-agi sa lugar asin dinarainin sa Legazpi City Hospital para sa medical na atensyon alangad ibinalyo ni VP Henry sa sarong pribadong ospital para sa further observation. Pangyayari ano? Ay, Erakman. Okay, sige. So yan informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Lumang kita kay Karen Ala. Karen, good morning. Good morning, VP Henry. Sa dagdag niya itong pareta, hagadan nin legal na kasimbagan kan magkapirang miyembros kan sangguniang panlalawigan ng Albay ang DILG asin Civil Service Commission kung posible na answer board member halis majority ibugtak man bilang minority floor leader. Iyan matapos na sa regular session kan Junta Provincial
ipignominar asin ikani-admin 8 board member si First District Board Member Carol Ziga bilang minority floor leader kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Hali mismo sa ipinahayag VP Henry sa sesyon, ang majority party o kaya ang full na grupo sa sanggunian panlalawigan ng Albay ngunyan, hali sa grupo o partido ni Congressman Joey Salceda o kaya linyada ni Vice Governor Diday ko na iyong lakas PMD. Mantang ang minority, iyo ang hali sa alyansa grupo ni Governor Noel Rosal bilang pinaka-tiit na grupo. Alagad si Board Member Carol Ziga na nasa laogan majority party, iyo man ang ikinaad bilang minority leader. Mantang matatandaan, si 2nd District Board Member Melissa Abadesa ang napili bilang majority floor leader. Kung kaya connection ni Board Member Harold Imperial ang pagkanominar kan 8 mga board member kay Board Member Ziga bilang minority floor leader, sa pagsabing dahil dapat pigbubutan kan majority kung sisay at ikakaag bilang minority leader. Apera kayan VP Henry, ipinahayag ni Board Member Imperial na ang naging sistemang ini sa nominasyon kan minority, undemocratic, illegal, as in pagbalgar sa prinsipyo kan check, as in balances. Kaya hahagadan ka ini ng legal na opinion ang DILG as in CSC kung akseptado ang naging siring na sistema kan sanggunian sa pagpirili kan minority leader. Mientras tanto, mantang naghahalat ng formal na kasimbagan sa DILG as in civil service ang bilog na sanggunian, si Board Member Ziga ang maserving minority floor leader base sa naging resulta kan burutuhan sa sesyon. Kaysa, medyo nalibong manao ka na. Kaysa nasa linya si Ziga, si Board Member Ziga kan eleksyon, kaysa siya naglinya? Ang aram ko, VP, lakas CMD yan. Kasi nga di siya nakalinyang gobernador, kandidato para gobernador. Salceda. Kay Congressman Joey Salceda siya. Opo. O, natatas siya ang ibubugtak mo na minority leader na kagrupo siya, kan mayoriya. Iyan na nga ni VP Henry. Si Board Member Unrubia. Ano na ang basihan? Siya nag-nominate ka ito? Kay Ziga? Ang inot na nag-dominate ka yan, si Board Member Brian Arandia. Oh. Close ni Salceda. Alagad, nagkaigwanin formal na burotuhan, so gabos-gabos. Una, putun mo ako, VP Henry, kung sisay ang 8 board member na puminapot kay Deta ka board member haputon mo na. Carlos. Deta ka nga na haputon kang 8. Ang gusto kong maraman, kung kaysa'y partido ini, si Ziga, kay Kong Joey ini. Roger on that. Anong Lakas partido CM niya? yan. Lakas siya. Itong mga kairi sa majority, anong mga partido ito? Ining sa majority, Itong ang aram ko digdiviten na majority sa lakas, Salceda, Ribaya, Beltran, Ziga, Abadesa. mga lakas yan. Oo, di ko lang sure kung ini si Arandia o Marunilla, lakas ini. Alat ko na, baka malibong naman kita kaan. Bako sindaan nagdesisyon na ibugtak si Kuan, ibugtak si Attorney Abadesa na majority floor leader. Roger on that. Di siya nag-uro yung kaitong 8 na ibugtak si Kuan, Attorney Abadesa. Gabusin ba, VP Henry? O, kaya nga ni, siguro kay pon mong i-research yan, dumalon man dahil ito taod, Opo, VP Henry. Tangan na nga las man ako kam. Paano pagpili kan minority floor leader? Talingon mo, sa sangguni ang panlungsod, ang minority floor, ang binilian sa pagiging minority, si Board Kagawad How, buda si Kagawad, ano ini? Kagawad How, Kagawad Valladolid, buda si Kagawad Baltasar. Opo. O yun, tulong iyan. Iyon nasa partido, kan magdalagan si Mayora J. Opo. O. Diyan kuminoa. Sa tulong iyan. Sa kuan man, ang pagbabasihan gad kang partido. Opo, VP Henry. Iyon nga ni Partido. Ana, ipinahayag Kung ni... ilingon mo, kung babasihan mo sulinyada, ang minority dyan, si board member, si board member Imperial. Si Sepa. Bungaw. Bungaw, Onrubia, si Sepa. Kasulya. Kasul, Tanag...
Si Kasulya, kay kung Joey ni. Oh, lakas CMD yan. Okay, Pero kung Joey nagboto ni, ini, kan imperial. eleksyon. San may aso, ang kung sususugon mo sulinyada, si Onrubia, si Bunga, uboda si Harold. board member imperial. Tulo, Opo. yun sa linyada ni Mayor Governor Rosal. Opo. Ang karaklangkan, sa linyada ni Kung Joey. Opo, VP Henry. Oh, kasabay nga diyan so mga sa ano ito sa liga. Buda so sa ano ini so sa PCL. PCL. Oh. Pero kung ano ang babasehan kang partido ba? Partido o so koalisyon? Iyo nga ni VP Henry. Iyan ang gusto ihapot nga mo po sa DILG. Mag-interview ka sa DILG kung paano anong basehan kan pag-ilihir kay minority floor leader. Roger on that. Maduman ako VP Henry 730. O, takon si minority floor leader si Siga, paano siya naging minority representative? Mhm. Di ba? Paano siya naging minority floor leader? Anong basihan ka yan? Kasi- Kung siya nagdalagan sa lakas, di ba? Opo. Gusto mo yun, kapartido yun. Bako dyan kapartido. Ngunyan kaya, nagkigo bagang, may iba-ibang partido yan, may kanya-kanyang koalisyon. Opo. Diba, kamay binasiyan yan. Baka ibang partido ni Siga? Kung ang problema, baka iba, hinapot mo siya, kauron mo siya after kang session? Unang partido niya? Data nag-report kita ka ini. Pero ang pagkakaaron ko VP Henry, lakas CMD talaga ini. Di, Congressman. aputon mo siya. Tangani sigurado kita. Opo, VP. Diba, dapat hinapot mo siya. Tanganing, kung ang pag-ambabasyan partido o affiliation during election, iyan ang dapat maklaro ta sa DILG. Roger on that, VP. Iyo, paano kaya? Importante ang papel kang minority. Aram mo kung nata. Marepresentar iyan sa Personnel Selection Board. Hmm. Pati sa majority, iyon representasyon sa Personnel Selection Board. May na-promote dyan, member iyan na duwangan. Mhm. Oh, sige. So, yan na, VP Henry. Iyan Nalibog man man nga ako ni man Ana. kayo mana. Sige. Sa iyo man nga ni Ana ipinayag ni Board Member Urupia, maski nga sa minority as in majority, political affiliation, ang talagang Iyo, pasyan. political affiliation. Oh. Oh. Kaya ikaklaro tayo yan, VP Henry. Sisa sa nag-react usad. dumaan ka di-appoint ini si Kuhan. Sisa nag-react, may nag-react ng mga board members. Ang nag-object, si Board Member Harold Imperial, iyon na nga inimik question niya. Pero, for it, VP Henry Suboto, 4 kay Imperial, 8 kay Ziga. Oh, majority so 8. Opo. Okay. Sisa itong 8 ito. Ang 8 inig VP Henry, Board Member Kongkong Salceda, Board Member Brian Arandia, Oh. Board Member Melissa Abadesa, Board Member Maronilla, Board Member Carlos Gamboa, Oh. Board Member Beltran, Board Member Ziga itself, as in si Board Member Manny Ribaya. Oh. Duman naman ang nagpabor kay Board Member Harold Imperial, Board Member Glenn Casulya, Board Member Gio Ongbungao, Board Member Sheena Marion Rubia, and Board Member Harold Imperial itself. Oh, ini man so Kuhan, iyo man ini sa grupo na affiliate, apera kay kung kan election, apera kay Kasulya. Itong 4 na ito man ang kalyado ni Gobrosal, kano may naging eleksyon. Pero we do not know kung ano mga partido ninda, kan eleksyon na ito. Roger on the TV. Okay? Okay, clarify Opo. mo yan. Sige. Opo, Vicky. Yan ang report, Karan Ala, this is GB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Nalibong ako kan. Sige, anyway, ihaputa. Ano? O baka magkaiba man ang gad ini. Iba po na minority representative. Payari. Sige, klaro hong tataw dyan Pwede, good morning. Pwede nga anong latest dyan? Go ahead. Po naman pa din na magtrabaho mo niyan mga opisyales sa lokal, lalo digdi sa Legazpi City, sa saindang mga kanya-kanyang komite. Sigon kay Vice Mayor Luis Gutierrez, sa tiyan na hapon
Ana sa indang regular na sesyon, ikaduwang beses na magtuturuparan pagkatapos kanami naging inaugural session kan sarong simana. May kanya-kanya ng committee na inassign sa mga konsyal. City Councilor Lao Beltran, Ways and Means kay City Councilor Charlton Lahara, Committee on Laws kay City Councilor Attorney Butch Lucila, Committee on Women kay City Councilor Sunshine Imperial, Youth and Sports kay SK Representative City Councilor Nick Garbin, Environment kay Lahara, Cooperative kay City Councilor G.P. Lee, Human Rights kay City Councilor Ato Valladolid, Public Works kay Beltran, Trade and Commerce kay City Councilor Alan Ranyola, Agriculture kay City Councilor Ismail Buban Deport, Fisheries kay Valladolid, Social Welfare kay Buban, Good Governance kay City Councilor Ranyola, Education City Councilor J.P. Lee, Health kay Sunshine Imperial, Urban Planning City Councilor Lucila, Public Utilities and Energy Attorney Butch Lucila, Public Safety Lahara, Tourism Ranyola, Barangay Affairs City Councilor Mila Pal, Games and Amusement kay City Councilor Lao Beltran, Solo Parents, PWD, and iba pang vulnerable sectors kay Imperial, Disaster Management, GP Lee, Information and Communication, City Councilor Vince Baltasar, People Empowerment, Buban, Sisterhood, Baltasar, Senior Citizens and Sustainable Development kay City Councilor Alex Howe. O yan, Aldaw, sa indang regular na sesyon, mapo na magtrabaho sa kanya-kanyang committee. Yan. Si Simon Padan majority dyan. Si Conade, ang majority floor leader. Dahil ko pa sure kung sisay, parang, dahil ko sure, tabi pa de. At yan, sisiguradoon ta. Ginay ko nadangog masyado. So, pag-ilihir kan itong minority floor leader. Okay, sige. Ayan, tabi pa de ang informasyon. Alay sa luwas, Mario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas, 5:34 na. Mga tugang sa Morning Hirit. Lumang kita kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Pasok. Yes, good morning, BP. Maraynaga sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, makapanghinayangon sa mga puunin pili na namumurungan na sampangan kanti Narsinro, digdi sa ginubatan, nadamay sa pagputol dahilan sa road widening kanti PWH. Itinaranom inika ito dahilan sa may programan gobyerno baga National Greening Project Program. Haros narumduman ko nga ni ito na may human chain ang mga tao para magtaranom nin kahoy sa mga gilid nin mga national highway. Pag rinder kwenta pag darakula na, naralod man sana sa widening. Mismong DCGP News nang hinayang kung sa insampangan kandi Narsinro, digdi sa ginubatan, igiguan ni nagkaduwang punin pili, darakula na pati, nagbuburungan na, mga magayonon. Ang problema tabi, Bibi, nagsiserbi ko tayo ng limpoy, asin kagayunan sampangan kanahin siya kan gobyerno, minuto sa natumba, Vincenzo. Kung sa ibang nasyon, importanteng marayan kahoy, arog duman sa dinumananta sa Singapore, ang pigigibo kayo ni bowling, so kikalot na pilog, bowling, gamit ang sophisticadong pangkalot, ibibaliw sa ibang lugar. Ang problema di kay Sinro Officer Alejandro Maranan, dahiman kan gamit na ini ang gobyerno ta, kung kaya ang remedyo putol na sana. So, Iyon, no? Kung sa ibang nasyon ito, dambaon pati, nagpuburungan na, babasa na pati. Ay tapos, pinurutol sa natabi, Bibi. Pangyayari, ano? Kung nilinipat ito sa ibang lugar, sa Piñaranda Park, Pangyayari.
Ano ba nga na tama ka, ano ba dyan, bibulnot yan, masinakulaon na kahoy, kikalot yan, Ikalot, Lilipat yan. Pinadakula, tinanong, nakulaon talaga yan, pati may technology ka na pangbulnot ka na, alam mo, maski garilawas ka na kulang kahoy kaan, Oo. bibulnot iyang palibot na may daga, bagas may daga manggiraray, bilog. tapos ialsa iyan, Yan. bililipat sa ibang lugar. Dahil, so dahil Kita sa tuya, putol, kung bako putol, gabot na lapa, pipalapa, Pepperotol. nangyari Okay. Kaya ngon, bata, dahil pa so, kumbaga, nagpupuroon pa sa namamunga. Sayang. Kasayangon talaga. Iyo. Pero kung sa ibang nasyon ini, talagang papakinabangan na maray. Saan ako nakailing ka iyan na talagang ang buong kahoy? Tuman sa Singapore baga? Sa Singapore ito, Oo. Iyo mananggahan. Yung ang kahoy, dinumiro, dahil po yung pwedeng hiroon, dahil pwedeng putulon. Oo, ialsa, lilipat sa kikalot kipalibot na may mga daga baga. Oo. Kikalot na may daga, tapos lilipat sa konsay na lugar. Kung man pinatalubo, tinanom, pinatalubo, namunga na, tapos, yan na, pinutol na sana. Pangyayari. Okay? May nito na digdisampangan kan si Narsinro. Iyo. Okay, sige. Puta na pa sa mga naghahalat kilo na daan, na mapat si Ligaspe, nagsiserving limpoy. Ingon yan, grabe. Like, may nito na lugod, bantado na. Sabi kan text, masustansya ang pili, apera kan fiber. Pag purple ang prutas, may antioxidant mineral yan. O yan, ta purple baga ang pili? Ingon mo itong dahil po nga ni, lanta. Lanta? Oo, di pa na lanta. Jesus, tapinot na, dahil man pwedeng liklikan kayo dito sa nawadi din nga ni. Tanggad. Ang remedyo ko ta na, siguro ang gobyerno maging eye-opener din bumakal nin araw ka itong gamit. Yes, oho. Tapos ining sa mga rarabasan kan widening, mga kahoy na araw ka ding fruit bearing. Oo. Lipat sa ibang lugar. Oo. Kundi na-confirman niya to dahil manda kita kigamit sa tao. Ayun mananggal. Wala kita Putulo na sana. Oo. Okay. Yan, BP, ang sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYZ Enterprises, Mr. and Mrs. Raul Calio, Jimmy Nasalita, DC, Salamat, Jimmy, sa report. Halipod yan sa Noa. Sa ibang nasyon ngayon tabi, may distansyang tanom na kahoy sa highway. Didi kaya sa Pinas, hugakon ang tawo magtanom sa gilid mismo kan highway. Ngani, pagdakula, may ihian. We are in the Philippines. Ang purpose pa lang ng kahoy, may ihian pagdakula. Natusunta ka dyan, ha? Pag radyo, ang pait mo, ha? May ihian pala. Aram mo, si Mayor Gonzales ka ito, tanda ko, ang congressman yan ka ito, habo niya na ang mga kahoy itanom sa gilid kang National Highway. Sabi niya, dapat kita nagtatanom kay kahoy sa gilid kang National Highway. O hindi nga yan. Darakula uno na baga, binulnot, pinurotol sa iba, sa nag-widening kita. Dapat nga accident prone area ang kahoy pag nasa gilid kang highway. Dapat kaya kan open yan na dahil mababangga ang ki-auto in kaso kung may aksidente. Di ba? Good morning. Ang gobyerno ng Pinas, ganyan, wara future program para sa tree planting o green revolution. Yan, ha? Maray na aga, Henry, may mga paratinda sa gilid ICR, Kaampang SM. Ang basura kan mga paratinda nagkalat, pakipaabot man tabi sa nanunungdan. Kinariparo ko na minang kasuhapon kay Kuan, kay Andy. Kantas Force kaayusan. Good morning, Henry Idol, Henry M. Morning tabi sa DCGB kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amanda Esplana, Rachel Capili, Asejo, Correa Lubit, and Ophelia Maravilla. Yan, ha? Alam mo na po para dahil magkontra gayod, bakaan ang sinio. Okay. Sige. Okay. Nagpo na naman sa basura, may nag-text na naman. Saka may nag-text na naman niya ka basura. Good morning, Madam Melindawi. Diyan naman ka. Nanggaran kita natapos sa last week. Basura ang problema ta. Amigong Jonas Rosal, maray na aga tabi sa imo. All right, sige.
5:30 na, 40 na ninaga. Newspaper Standby front muna, page. Joshua. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Labang kita kay News Director Mar de la Cruz para sa headlines in the morning. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Magkararga na. Wawarang may oras pa. Na 1:40. 1:40. Oo. Salbatan ang pangyari sa Maoraro. Si Tinda sa mo ni John. Bumili ba lagod sa gasolina? Iyo man talaga. Iyo man talaga, yan, ano? Projection na 1:30. Naging 1:40. Alright, understand to impeachment trial kontra kay VP Sara Duterte dapat maghiro na sa Senado dahil wala man ni pinaluwas na temporary restraining order. Di man ang gad pa di. Ang Korte Suprema. Nasaan ito naghiro ang impeachment? Ano na? Inda mangkan kay kunya. Ano na yan? Iyo man ang gad di. Tigal at madaso mag 20th Congress. Kung nagharali na sa mga senador na kuhan kang pitsa 30? Kaya masalida na sa 20th So Congress. bago na baga? Yang No rin ang first session in the pare? Inaugural session? Sa pag State of the Nation natin, point sa 28. Sa pizza 28. Ito ang first ninda? Oh. Kaya pala. Yan, mabilog yan, membro. May majority, minority floor leader. Sa mga bago, masurumpa naman ito bilang mga, senator judges. Tapos, question pa yan na, dahil naman ngayon pwede ngayon ipasa sa 20th Congress. Iyo, Kadakol ng mga pero, may nag-question ka sa korte? arin, So legalidad ka na pagpasa? day pa. Aday pa? Big question do, yan. Pero dahil man ang tiyarong tigpaluwasan, ang big question do, so, prosedimento kan, sa pagsumiter kan articles of impeachment. Yes. Dahil sabi, apat na beses ngayon, dahil man ngayon po niya dapat sarusan ng base. Okay. Sa impeachable sa loob sa rong taon. Pero ang sabi mga membro kan kamara, so tuloy ang nainot kunyan, Committee on Justice, ngayon madang kang kaso. So pang-apat ngaya, dahil binutuhanin sobra sa 215, umabot sa 215, sobrang sa 102 na dapat, na 1/3, kaya diniretso na nga sa Senado. Okay. Malibong na, puro patali. Energy Regulatory Commission Chairperson Mona Lisa Di Malanta, nag-resign sa pwesto. Pangyayari, adi. Dahil maaraman kung ano ang rason, dahil pa man na pipalo sa Malacanang kung si Say masalida. Okay. Department of Foreign Affairs, Secretary Teresa Lazaro, piginggan niya ang mga marinong Pilipino na ibitaran ng unang maglayag sa Red Sea. Mga seniors, bados, as in PWD, inot na makakaboto sa 2025 Barangay Asin Sangguniang Kabataan Elections sa Disyembre 1. Yan, Koneksyon, pinagkikanan kan illegal online gambling sa nasyon, pigugid na kampaok. Mantang Coral Reef sa Pag-asa Island, rinapak kan barko kan China. Sigon sa mga siyentipiko kan Pilipinas. Grabe, adi. Ginamitan danin parachute angkor. Naiko. Pati yaon sa parachute ang kuryaon pa sa aram kan dagat, adi. Nakalubong? Oo. Ano? Ito palang pali. Pipa kuang ka iton barko? Pipa lubog? O pipa lataw? Itong gari parachute angkor na ito? Nagkunyan siya duman nag-angkor. Matindi man sindano. Okay. Pati pa sa aram kan dagat, may parachute. Turismo kang Pilipinas, tututukan daw ni Presidente Bongbong Marcos. Mantang Bangko Sentral kang Pilipinas, gustong limitaran ang bayad para sa online gambling. Nanganing iwas addiction. Yan. May mga limit sa kung pirata pwede magtransaksyon. Mantang tabang kang gobyerno para sa mga paraoma, kulangon pang maray. Yan. Aligasyon at tanim boto, parte kang pamumulitika siguro sa Department of Justice. Mas kano na sana din. Mas kano na sana. Okay, so Domar VPN, mga headlines na pagkaagat ng Captivate Enterprises. Anapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calvillan sa Oros at Legazpi City, basta radyo. Itiwais niya ang 24/7 konektado kung maski na load. From News Base, ini po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot
sa Morning Hirit newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Sabi kan sa tuyang texter sa DSWD po, makihapot ang social pension kang senior citizen. Makihapot man tabi kung no rin po i-release ang social pension na mga senior bulan na po wara po ping pangbakal ki maintenance. Salamat. Yan ha. Sabi kan sa rotapang texter, bako man po accident prone ang kahoy tadai man naghihiro sa gilid ng highway. Yan ha. Ay suka sa bago ini tungkol sa sinabi tam. No, sabi niya, bako man ngaya po accident prone ang kahoy tadai man naghihiro sa gilid ng highway. Sige po, salamat. Masamo kung digdi sa taisan ibong-ibong ang parada kan auto. Okay. Good morning, idol. Diyan po sa Peñaranda Park na bago magbanggi ang parking area, pigigibong tindahan kan vendors dain ang parkingan sa mga auto. Maray gayod kaan kagansin da ki designated area pagbanggi duman sa may Capitol Annex building po. Yan ha. Matagal at dati pa din na binibigay na payout pero pinahirapan pa ang mga senior citizen. Yan. Sige. O yan, mga reactions tabi ko niya na pag-aga. Duman muna kita kay Joshua Bino. Oras natin, 11 bago magabot ang alas 6 nin aga. Sabi pala ni Canuel Manalo, BP, board member Glenn kad election, sa linya iyan ni Kong Joey, pero nata da baga iyan nagsabay sa outtaking kang grupo ninda, kundi nagsabay baga iyan sa pagsumpa sa grupo ni Gobnoel Rosal. Iyo mananggad. Ano? Iyo mananggad. Adi, may istoryaan sa likod ka iyan. Thank you, Tabi Canuel. Happy payroll day po to all. Happy listening po. We request by sa pamilya Aranya, Eli, Bulawan, Agripa, Antonis, Bilyodo, Roger, Aranya, family dyan sa Masluli Gaspi. God bless all over the world. Yan ha. Good morning, Tabi, kay former board member Raul Borihon. Yan, maray na aga, Tabi, bossing, amigo, maray na aga, Tabi, former board member Raul Borihon and former city councilor Raul Borihon. Yan, maray na aga, bossing, kumusta, Tabi? Long time no see, ha? Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua, come in. Hello, baby. Yeah. Good morning. Good Opo. morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, sa regular na sesyon kan sanggunian panlalawigan kasood ba, formal ng inuyunan sa pahagi ng concurrence kan sangguniang panlalawigan member ang pagkakadesignar ni Governor Noel Rosal kay Attorney Marieta Belhica Clidera bilang Provincial Legal Officer kan probinsya nin Albay. Alagad pasiguro rin marhay ang nagkapiraman ng mga miyembros kan sanggunian na panlalawigan at nagkapiraan nagpaabot nin kahaputan sa nasabi ng opisyal. Dahil partikularmenteng binanggit kung anong klaseng kaso, alagad saro sa naging kahaputan ni board member ex-officio Lau Beltran, Tabi BP Henry. Kung makaapekto kaya sa trabaho mo bilang Provincial Legal Officer, ang sa iya buda kay Governor Noel Rosal, ang simbag ni Attorney Marieta Belhica Clidera, itong tigasabi mo ngayang criminal case na isinangat sa muyan duwan ni Governor Noel Rosal, haloy na ngayang dismissed dahil sa lack of interest dahil man nagpapahiling BP sa korte so complainant. Kaya na asigurasyon ni Clidera na-focus man ang trabaho kay ni bilang Provincial Legal Officer. Mientras tanto, si board member Attorney Melissa Abadesa may nagkapirang commitments na pinaghagad kay Attorney Clidera. Kung sain ang ipinamamisa ni Attorney Clidera bilang Provincial Legal Officer, siya personal mismo ang ma-review ng mga
dokumento. May kinaraman BP Henry sa lay. Kumbaga, pigagad man o kaya kinakaipuhan kan sanggunian panlalawigan. Kinagad pa ni Atty. Abadesa na dapat mag-attend ini si Atty. Cledera, mga patipo na ipapapod ka na sanggunian. Kung nasa insigun man ang simbag ni Atty. Cledera, yaon nga ya ako ma-attend personal, pero ngayon ko masiguro 100% attendance. Kung dahil man maka-attend ang provincial legal officer, mapadara siya tabi BP Henry ni representative. Kung sa insigun pa kay Attorney Board Member Abadesa, kung mapadara kaya ni representative, dapat so competent man BP Henry, abogado man. And kung dahil man siya maka-attend mismo si Atty. Cledera, at least mag-send kay mga legal opinion. May kinaraman sa ibang mga matters, ibang mga bagay na pigahagad o kaya gustong maklaro kan sanggunian na panlalawigan, ta importante databi BP Henry ang papel as in ideya kan provincial legal officer. Interest tanto, sa medyo magabat-gabat man na hinapot ni Attorney Board Member Abadesa, ano ngayak talagang terminated o kumbaga sa madaling sabi, dahil na siya rin koneksyon sa City Legal Office, BP. Tandati yan sa City. Ni Cledera, siyam na taon na naging City Legal Officer kan Legazpi City. Ngunyan, gustong maklaro ni Attorney Board Member Abadesa na kumbaga dahil na siya ni na papel o kaya katungdan sa Legazpi City, tabi BP. Ang simbag ni Attorney Marieta Belica Cledera, dahil nagtapos na ang termino niya bilang City Legal Officer, kalakaagi pang Nobyembre 11, 2024. Okay. Kaya inuyunan na mga membros kan sangguniang panlalawigan sa paginin concurrence ninda ang pagkaka-appoint, designar kay Attorney Marieta Belica Cledera bilang Provincial Legal Officer kan Albay. Ayun. Si Kwan, Provincial Administrator Rolly Rosal, uminagi na senda. Gawin paano? Pa kung naadangog si ano lang nagagi, si Attorney Cledera pa sana. Iyo. Buda, gusto ko kayang maaraman. May mga kwan dyan? May mga bagong posisyon dyan? Na ibuburog. Taglay pa man na pag-urunan niya na, no? So far. Okay. Sige. Yung mga yan ang dagdag dyan sa storya kay Paan si Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Mula pa sa malayo ay nakikilala na ang taong masalita. Ngunit nakikilala ng marunong ang kanyang kakulangan. Ang nagpapagawa ng bahay sa salapi ng iba ay nag-iipon ng mga bato sa kanyang sariling puntod. Sirac 21:78. Yan. Ayos talaga si Pading Ray. Happy birthday kay Ria Erica Alipupo. Ngunyang pong July 15. Salamat tabi padikong amigo. Yaon permi ang pagpadaba ko sa imo asin sa programa. I love you. Yeah. Thank you Padi. Maray na agad tabi sa imo ha. Happy birthday tabi kay Ria Alipupo. Yan. Erica pala, sorry. Ria Erica Alipupo. Happy birthday. Greetings po halay kay Pading Ray Romero. Good morning kay amigong King Reginaldo. Good morning tabi amigo. Kumusta ka dyan sa barangay Bangkerohan? Okay. Good morning tabi. Good morning tabi sa mga taga Namanday. Pagigrit po kami digdi sa barangay Rawis, Legazpi. Good morning tabi. Salbatana sa Manila kasuhapon. Nagili ka kung TV kasubanggi. May sarong pulis buyong nagparapanuto kay Badil. Dahil ang mga takot mo yan ibang mga tao magibong krimen adi. Mga dugang di ba? Alang ay man pulis nabuyong nagparapanuto kay Badil. Ano ba yan?
Grabe man ang mga pangyari po sa satuya na kapalibutan. Alright, sige. Report tayo. Hali kay Jomar Bien. And yet your image... Ramon daw ang mga bareta. Kamin Jomar, good morning. Salamat, Pipe Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nagsalida nin liderato sa komandansya kan Philippine National Police sa Banwaan kan Bakakay ka Suudma. Kasalida ni Police Major Edwin Apun, iyo si Police Major Darwin Sevilla, na yun ang ngunyan ang bagong officer in charge kan Bakakay PNP. Sa ginibong turnover, pinasalamatan ni Chief of Police Major Edwin Apun ang Bakakay maging ang Bakakay PNP sa halos sarong taon niya man o sobra sa sarong taon na pagsirbi digdi sa sadiri niyang banwaan. Sa susug kay Apun na sana ipagpadago sa kan mga pagiriban niya sa Bakakay MPS ang mga pinuunan na nindang mga programa as in serbisyo para sa banwaan. Matapos na magsalida man ining si Police Major Darwin Sevilla, tulos na pinag-aktuaran kay ni ang mga trabaho kan Bakakay PNP para sa komunidad. Kairiban na digdi ang pagpagkusog tulos kan mga checkpoint sa mga estratehikong lugar digdi sa banwaan kan Bakakay Subanggi. Sa primerong banggi ni Major Sevilla digdi sa banwaan kan Bakakay, naga checkpoint man tulos inda digdi sa barangay Bongga kan Bakakay. Tangani na ipa-implementar o tangani na mahigpitan ang disiplina sa trapiko, partikular sa mga ito bagang sa mga maluluyang mga bihikulo na nag-aaragi sa inner lane. Pinag-checkpoint ini, pinag-gobarningan, tangani na dai makapag kausanin kagubutan sa trapiko taminsan lugod. Ining mga maluway na mga bihikulo na yaon sa inner lane, iyo ang nagiging kausakan traffic asin kan mga aksidente. Okay. Apo na pa kayan, pig-check na ninda digdi sa pigibong checkpoint ang mga posibleng violation kan mga motorista, lalo na itong sa mga padagos na nagda-drive na daiman pala nin mga lisensya. So, yan, BP Henry, makadagdag na barata, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa Luwais. Good morning, Tabi. Happy birthday kina Maribel Bitangkor. Oy, happy birthday ha. Maribel Bitangkor, Liorca, Jason Okbina, Renelyn Martinez, at saka Michael Molinilla and Emily Romero. Happy birthday po sa Indogabos. Pakipukaw daw Tabi si Papsi Mustar dyan sa Bangkeruhan, Legazpi City. Good morning. Ang payout ng senior citizen, why po katagal i-release before, madali lang ha, before quarterly, ngunyan 6 months after na ini-release yung mga maintenance medicine nila. Paano na po, FYI? Yes. Ano Tabi ang criminal case ni Gob? Dahil naman po na report, dismiss na magada. Sabi ni Attorney Seto. Dahil naman dito, tapos sa data, dahil man na nagkaigwang interest, so nagreklamo. Good morning. Baka po last week in July, mabayadan po sinda, 6 months po sindang hindi nabayadan because of election ban. Sabi kan sarong texter taman para sa mga senior ta, baka po last week ng July, mabayadan po sinda, 6 months po sindang hindi nabayadan because of election ban. Ayun. Okay. Sige. That will always... Okay na tayo? Bueno, mga tugang, ay bata mabasa akong rawit-dawit ni Pading alas 6 na ugaring. Sagad na lang Pading, basta ang tatabi ning sa imong magayon na rawit-dawit na pinadara digdi sa tuya na programa. Ang titulo ko ta, ano ini
pangil ng batas. O, bukas lang pa rin, talo 6 na. Ang mga bareta, susunod na. Magalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta sa DCGB Radio ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:02 din aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines ngunyan kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Underfunding sa Bio Research and Extension Service. Nakabalaman sa 2024 Compliance Audit Report kan COA, ipinaliwanag ni Bio President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Trabaho sa lokal na gobyerno kan malilipot, suspendido sa aga, katakod kan selebrasyon, kan kapistahan kan Our Lady of Mount Carmel as in Lubid Festival 2025. Sa lado National Energy Regulatory Commission Chairperson Mona Lisa Dimalanta nagdimiter sa pwesto. Mga senior bados as in PWD, inot na magkakaboto sa 2025 as in Sangguniang Kabataan Elections o barangay as in Sangguniang Kabataan Elections. Sa ibang nasyon, Presidente kang Iran nagsapanin leg injuries sa pag-atake kan Israel. Sa business news, presyo kan diesel, sobra piso ang aumento, epektibo ngunya na Hulyo 15. Health news, vape, nakaka-addict talaga, asin nalangkaw ang peligro sa salud, sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Natino kan Commission on Audit and Bicol University bako dahil sa improper spending kundi dahil sa misclarification kan certain expenses. Sining kang snacks asin nap pillows kung sa'y nasala ining ibinawas sa Research and Extension Service na dapat sa administrative costs. Ini ang paliwanag ni Bio President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III kasunod ka nag-circular na artikulo may kinaraman sa 2024 Compliance Audit Report kan COA na nagsasabing may underspending ang Bio o sa Bio Research and Extension Services. Sinabi ni Nebres na ang COA finding related sa mental health awareness activity na ginibo sa Bio East Campus para sa non-teaching personnel kasabay sa activity ang distribution kang snacks asin pagbakal nin 70 na nap pillows na ginamit sa mental illness o wellness sessions. Sa iyang sinabi, nakasabay ang pillows na pig-rekomendar kan mental health professionals na suportaran nin ipromoter o na suportaran asin ipromoter ang good mental health paglinaw kan opisyal na daipig question kan COA ang legitimacy kan expenses kundi solamente an account classification asin ngunyan na address na ang nasabing issue. Katakod kay ni pigladawan ni Nebres ang artikulo bilang very malicious asin hinagad sa publiko na permi ng magberifika nin mga informasyon. Suspendido sa agang Hulyo 16 ang trabaho sa government work sa o kaya suspendido sa aga Hulyo 16 ang government work sa Malilipot Albay mantang magiging modular learning scheme ang gigibuhon kan mga eskwelahan katakod kan selebrasyon kan Lubid Festival 2025 sigon sa Executive Order number 14 series of 2025 na pirmado ni Acting Municipal Mayor Jose Bolaños. Pigasahan ninda na dakol ng mga tao halit sa mga iba-ibang lugar
organisasyon as in grupo ang posibleng maging kausa in overcrowding, traffic congestion as in inconvenience sa publiko. Sigon sa pasaorden, mawot kay din na masiguro ang kaligtasan kan publiko as in matawanan nin oportunidad ang mga residentes na magpartisipar sa mga festival sa nasabing aldaw. Mientras na ang opisina kan gobyerno na mamamayo o kaya na namamayo ni ang mga opisina kan gobyerno na mamamayonin pagtaonin mga essential sa serbisyo araw kan salud, seguridad, disaster response as in peace and order, unexempted sa nasabing suspension tangani na mamantener an uninterrupted na serbisyo kan publiko. Dugang na dump truck pigalaoman kan Office of the City, Environment and Natural Resources kan Legazpi na makakatabang para mas maging madali ang pagkolekta nin basura sa syudad. Detalye kan Bareta kay Angel Mostaza. Tiglalauman kan Office of the City, Environment and Natural Resources na magadugangan pa nin duwang unit nin dump truck ang presenteng onse nga alunadaninda na nagkakolekta nin basura sa manibibang parte kan Legazpi City. Ayan informasyon na tinao sa DCGB News ni OCNR Head, Engineer Lino Benjo Calieja, kung sa iyang sinabi na nakalakalihis na ulat sa bayan ni dating Alkalde Alfredo Garbin Jr. na unabitan ang nasabing tugang ng truck sa isang pwesta para mas lalong maging makaskas as in epektibo ang sa pagkolekta ng mga basura sa material recovery facility kan mga barangay. Sinabi ni Calieja na sa presente wala man nagiging problema ang OCNR sa pagkolekta ng mga basura. Alagad sa giraray na ipinangapudan niya na padago sa sunodon as in i-adaptar ang segregational source o ang pagsegregar ng basura sa laog kan mga harong bagoy ni Dirahon sa MRF para madali na sa indaan pagkolekta as in pagdara naman sa sanitary landfill kan syudad. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Ipig ko konsiderar kang Ligao City Highlands o ang Ligao City Highlands bilang bago na tourist attraction sa sitio Tigbao, Barangay Uma-Uma. Sigon kay Alkalde Fernando Gonzales, bukas ang nasabing pasyaran sa publiko kung sa ipig officer kay ni ang panoramic view kang malalain na natural landmarks kasabay ang Mayon Volcano, Mount Masaraga, Bato Lake, Mount Asog sa Iriga City, Camarines Sur as in Bicol River Basin. Sa pagbanggi, pwede man na mag-enjoy ang mga bisita. Ang ilaw hali sa kataraning na munisipyo kang Ligao City. Katakod kay ni, ibigladawan kan alkalde ang Highlands bilang sarong ideal spot para sa relaxation dahil sa malipot na temperatura. Mientras tanto, sangunyan panagos ang espersos kan lokal na gobyerno sa improvement kan pasyaran, partikular nan mga fasilidad, rest areas asin seguridad. Eleksyon sa masunod na Philippine Councilors League. President sa probinsya kan Albay, posibleng gibuhon sa ultimong simana kang Hulyo. Detalye kang report kay Karen Ala. Posibleng sa katapusan kaining bulan o primerong simana kan Agosto, gigibuo naman ang election para sa Philippine Councilors League President o PCL President sa probinsya nin Albay. Sa ipighiras na impormasyon sa DCGB News ni appointed interim PCL President Board Member Lau Beltran, sinabi kaining makikipag-coordinar na sila sa mga aldaw na ini sa DILG kanganing maibabaan na kan ahensya ang official na schedule kan election para sa sunod na PCL President. Mantang sa oras na maitaon na kan DILG at official na schedule para digdi, tulos man na itidisiminal sa gabot sa mga konsyal sa munisipyo at syudad kan probinsya nin Albay, ang memo sa formal na eleksyon kan PCL. Halagad ang nakonfirmar kan DCGB News na posibleng maglalaban kay Beltran bilang PCL President, iyo si Ligao City Councilor Patty Gonzales Alzua. Matatandaan na nabakante man ang nasabing posisyon dahil sa pagkasaangat kan dating nagkakaput kaini na si 3rd District Board Member Juan Miguel Kongkong Salceda bilang senior board member ng Unyan kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Kung kaya eleksyon man ang mangyayari digdi, kanganing official ng tumukaw ang tulong ex-official board members kan Junta Provincial kan Albay. Karen Ala, DCGB News. Ikipahe o kaya dagdag na report hali dyan sa luwas, may bareta man si Al Armario. Constant
follow up ang kaipuhan kan mga proyektong maarabot sa Legazpi, partikular ang pag-improve sa supply na tubig. Sinabi ni Legazpi City Water District General Manager Jesrico Salazar na nagalat pa man sinda kan dakulang budget na ma-improve o tatabang ini kan gobyerno nasyonal. 300 million plus sigon kay Ako Bicol Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Prob ng serbisyo kan tubig sa Legazpi asiring digdi sa southern part kan syudad. Ini ang pigalat ngunyan sa turnuman ni Mayor Isiam Ismail. Mga darakulang proyekto kan gobyerno napapakinabangan kan mga tao alagad halawig ang proseso. Alarmario, DCGB. Ikipahe sa pagtuki nin mga konkretong tinampo sa area kan Travessia o ikipahe sa pagtuki nin mga konkretong tinampo nasa area na kan Travessia Ginubatan Albay. Detalye kan Bareta kay Jimmy Nasalita. Una sa barangay Travessia sa Ginubatan. So ikipahe pang tukis o pagudak in konkretong tinampo. Tao muna naman ang heavy traffic o garing base sa mga nag-aragi. Ang tinampo okay pa man, wala manin batak o lubak, pero pigrarang ka na para sa liwat na irahayon o parte ini kan road rehabilitation. Anipig nga ngalas sa DPWH sa kunata ang rugaduho ng tinampulugod pasakat sa Morera, pinaralod na sa mga kahoy para sa road widening, alagad iulugod ang daipig pupunan ang trabaho. Sa ngunyan, dahil maintindihan sa kunata ang Morera na sobra nakalubak ang tinampo, imbis na iyo ang inuton, iyo palugod ang daipig dudot-dot hanggang sa mga oras nene, mantang yao na sa Travessia lugod ang ekipahe o mga ekipahe indikasyon na actually nagpuuna na magtuki na kan tinampo kung saan ang obserbasyon kan mga tao imagine kan DCGB News na pamani diferensya ang tinampo iyon nangunyan ang pigtutuki para sa road reblocking. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na bareta. Bago naghali bilang Regional Director kan PNP Bicol, dakulang akumplishmento ang iwinalat ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon kon sain. Bago ini madestino sa iba niyang assignment, nakapagkondusir ang mga kapulisan digdi sa Bicol nin 36 na operasyon kontra ilegal na droga magpuon sa petsang Hulyo 7 hanggang Hulyo 13, 2025 na nagresulta sa pagkakaresto nin 50 katawo asin man pagkakakumpiskar nin shabu asin marijuana na may kantidad minatimbang o may kantidad minaabot sa sobra 6 milyones pesos. Susugod maabot sa 808.53 grams nin shabu asin 9 grams nin marijuana ang nakumpiskar sa serye nin nagilibo kan mga pertiba kan mga kapulisan sa manlain-lain lugar digdi sa Bicol Region. Kung kaya sa riniman sana magiging legasiya iwinalat na komplishmento ni General Dizon bago ini maging acting director kan Philippine National Police Academy o kaya PNPA. Kung kasiin kasodma Hulyo 14, 2025 ang formal turnover ceremony asin formal nyaman na pagtukaw sa nasabing bagong posisyon. Dagdag na basta, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, order na mag-shift sa modular ang klase sa banwaan kan malilipot sa aga, Binawi. Report kay Jomar Bien. Binawi ni Acting Mayor Jose Bolaños kan malilipot ang nakapalaman sa
enot ng Executive Order numero 14 na nagsasabi na sa agapit sa 16 ang klase sa Banwaan kan malilipot ma-shift sa modular scheme. Sa pinakaultimong Executive Order na ipinaluwas kasud maapasana kan alkalde sa iyang sinabi na pinagbabawi niya ang shifting of classes to modular scheme sa gabos na level sa munisipalidad kan malilipot sa aga Hulyo 16 sa rason na ang arog kaining order or shifting of classes o class modality sa desisyon iyan kan Departamento kan Edukasyon. Uli kaini sa iyang sinabi na sa agi kaining bagong Executive Order 14-A Series of 20 order na revocation kan shifting of classes to modular scheme in all level sa municipality kang malilipot iyon epektibo. Enot kaini nagpaluwas nin Executive Order si Acting Mayor Jose Bolaños na nagsabi na ang gabos na trabaho sa Banwaan kan malilipot sa aga pizza 16 sa Dainglaw apuera lang duman sa mga esensyal na nagresponde sa mga emerhensya asin sa salud pati naman ang pagdeklarar kan modular scheme sa gabos na klase nangunyan sa iyan nangunang pigbabawi dahilan ta sa Department of Education palan an may poder kaini. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 18 minutos, makalipas ang alas 6 ni Naga. Bareta sa Lado Nacional, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and share rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang deposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hulyo 18, 2025. Inulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolano para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Yan ang moto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times! Be a Liver lang. Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, dapat na maghiro na ang impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte dahil wala pa man na napiguluwas na temporary restraining order o TRO ang Korte Suprema. Kasabay ini kan tinawanin doon in Manila, Representative Joel Chua, asin Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na ang direktiba kan Korte Suprema sa Senado asin Kamara de Representantes na magsumite rin dagdag na informasyon may kinaraman sa impeachment case. Iyo ang bako man basihan para daay mag-abante ang pagdangog. Sigon kay Chua, miyembro kan House Prosecution Panel ang pigahagad kan Korte Suprema, iyo ang mga informasyon na kay puhan kay ni tanganing maresolveran ang mga petisyon ni Duterte asin mga kaalyado kay ni kontra sa isinumiter na articles of impeachment kan Kamara de Representantes sa Senado. Mantang pigahalat ni ang desisyon kan gikan sa Korte Suprema, sinabi ni Chua na dapat magkondukta na nin pagdangog ang Senado. Sinabi ni Ridon na pigtutugutan kan Korte Suprema na ripasohon kung nagsunod ang Kamara sa 1-year ban na nagbabawal sa initiation nin sobra sarong impeachment complaint kontra sa sarong impeachable officer sa sarong taon. Paliwanag ni Ridon na ani pinagbabawal kang konstitusyon. Yon pag-inisyar nin sobra sarong impeachment complaint asin ang initiation na nangangahulugan na ipinadara ini sa House Committee on Justice na makondukta nin pagdangog. Ang primerong tulong impeachment complaint isinumiter kan Disyembre 2024 pero daiman na ipadara sa House Justice Committee. Ang ika-4, iyon isinumiter man kan Pebrero 5 dahil sa ika-4 na reklamo na pinirmahanin 215 na kongresista sobra sa kinakaipa na 102 na 1/3 na totalmenteng miyembro kan House of Representatives kaya idiniretso ini sa Senado. Kinumpirmar kan Palasyo Malacañang na naglusad na sa iyang pwesto si Energy Regulatory Commission o ERC Chairperson Mona Lisa Dimalanta. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nagsumiter ng irrevocable resignation si Dimalanta pero wala ng ibang detalyeng itinao si Castro may kinaraman digdi. Mantang dai pang malinaw sa ngunyan kung ang rason kan pag-ano ang rason kan pag-resign ni Dimalanta. Wala man na pig-anunsyo kung si sayang salida sa pwesto ni Dimalanta. Sa lado man ni Communication Secretary Dave Gomez na wala man siyang informasyon may kinaraman sa resignation ni Dimalanta. Asin kung naresibi ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.
ang terbino din ni Malanta nakatalang ko ng magtapos sa taon 2029. Hinagad po kan Department of Foreign Affairs o DFA o hinagad ni Department of Foreign Affairs o DFA Secretary Teresa Lazaro sa mga marinong Pilipino na ibitaran unang maglayag sa Red Sea. Ini dahil sa peligro na darakan sunod-sunod na pag-atake kan mga rebuilding Houthi sa nasabing lugar. Magigiramduman na kinaibahan o kaibahan sa mga inatake kang grupo ang duwang cargo vessel na MV Magic Seas as in MV Eternity na may lunad na mga Pilipino. Ligtas naman ang saro na tripulante kan Magic Seas as in 8 pang naisalbar. Hali sa Eternity, kaibahan ang Pilipinong kapitan. Mantang pigaaram kun ano ang kamugtakan kan tracing Pinoy na naipabareta na posibleng bihag kan Houthi. Nakatalaan pong ipautob kan Commission on Elections o COMELEC ang atab na oras nin pagboto para sa piling sector sa 2025 barangay asin sangko ni ang kabataan elections. Serarom kang resolution number 11154. Sinabi kan poll body na ang senior citizen, bados asin persons with disabilities o PWDs pwedeng magboto para sa eleksyon poon alas 5 sagkod alas 7 nin aga sa saindang mga designadong mga voting centers. Mapoon man ang regular voting hours alas 7 nin aga sagod alas 3 nin hapon. Ang 2025 barangay asin SK elections gigibon sa Disyembre 1. Magigiramduman na inotang ipinautob ang kan COMELEC an early voting hour policy kana kaaging taon 2025 na midterm elections. Nagko-coordinar na po ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK sa iba-ibang mga ahensya ng gobyerno para dagos ng makurtar ang illegal na online gambling sa nasyon. Sa press conference, sinabi ni PAOK Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz na pig-apon linda sa ngunyan na pinagikanan o na pinag-ugid na nindangunyan ang pinagikanan asin ang koneksyon kay ni. Dagdag pa ni Cruz na maigot nindang pig-investigaran kung ang mga kaso nin pang-abuso o pananakot arog kan online lending scheme o kung may mga kaso nin money laundering arog kan Philippine Offshore Gaming Operators o PUGO na sangunyan ipinagbabawal na. Sinabi niyang sa endang isusumiter sa mga lislador ang resulta kan sa endang pag-aadal. May kinaraman sa paghigpit o dagos ng pagbabawal kan online na pagsugal sa nasyon na pag-araman na may iba-ibang pwesto na naisumiter kan kongresista kung sa planong higpitan o may iba-ibang propwesto na naisumiter ang mga kongresista kung sa planong higpitan o total ban sa online gambling dahil sa nagdadakol, nalulong o adik na sa sugal. Naraot ang maabot sa 465 metriko tonelado o metriko kwadrado na coral reef sa pagpalibot kan Pag-asa Islands matapos mag-deploy nin parachute anchor ang sarong barko kan Chinese Maritime Militia sigon sa Palawan Council for Sustainable Development o PCSD. Sigon kay PCSD biologist Mark De La Cruz na nagkondukta sindanin damage assessment sa Hunyo 17. Katuwang ang mga eksperto gikan sa Western Philippine University as in Philippine Council for Health Research and Development na diskubre na maski nga ni daiman suminadsan ang barko na may bow number na 16868 kan Hunyo 7 nawalat asin nalubong man ang parachute anchor kaini na 90 metros sa coral reef. Nagresulta ini sa mahiwasan na danyos arog ka na bari na mga coral branches asin mga narunot na parte kan darakulang coral. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang kan mga patalastas, alas 6:30 nin pagkaaga. GB News Express. GB News Express. May
maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhamain para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang fresh discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Mga tugang oras Pilipinas, alas 6:35 po nin pag-aga. Nagsapar nin leg injury si Iranian President Masoud Pezeshkian sa kakusugan kan pag-atake kan Israel sa Iran kan nagtalikod na bulan. Inibase sa report gikan sa State News Agency kang Iran na harani sa Revolutionary Guard. Sigun sa report na lugadan nindit ang Iranian President kan suminabog ang anom na bomba kan Hunyo 16 na may access as in entry points o sa may access as in entry points kan sarong sekretong underground facility sa Tehran kung saan nag-attender ka ito si Pezeshkian para sa sarong emergency meeting kan Supreme National Security Council. Apisar kan sinapar na lugad, nagibuman ang Iran o nagibuman kan Iran President kay iba na iba pang makadulag sa pagi kan sarong emergency shaft. Sa ngunyan, wala pang simbag ang lado kang Israel sa report kang state media kang Iran, mantang inot ng inakusaran si Pezeshkian kang nakaaging simana kan Israel na binalo siyang i-assassinate. Bagay na pinahimutikan ni Israel Defense Minister Israel Katz na
tinawanin doon na ang pagsalida kang rehimen sa Iran bako nindang obheto sa gera. Business news, mga tugang nagpaabot po o nagpautob na ang mga kumpanya ng petrolyo sa nasyon in oil price hike o dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Epektibo kasubagong alas 6 nin aga, 70 pesos ang aumento sa presyo kan kada litro nin gasolina, 1.40 kada litro sa diesel, asin 80 centimos man kada litro nin kerosene. Pigat river kan Department of Energy o DOE ang aumento sa presyo kan produktong petrolyo sa halangkaw asin makusog na oil demand asin geopolitical tension sa Red Sea. Alagad, nagalaom ang Department of Energy na mababa ang presyo kan petrolyo sa mga masulod na aldaw bilang resulta kan dugang na produksyon kan mga miyembro kan Organization of the Petroleum and Exporting Countries asin halangkaw na tarif na ipinataw kang Estados Unidos sa mga kalyado pati na sa mga kalaban na nasyon. Pag-asa, mga tugang o kaya report sa may kinaraman po, Bareta, may kinaraman sa Satuyang Salud, aramon talawang istorya, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Ang vape daw talagang nakaka-addict, asin na lang ko ang peligro sa salud, sigon sa mga eksperto. Good morning, Paring Mar. Go ahead. Good morning, VP. Piligroso sa salud ang vapes kasi nakaka-addict talaga sigon sa mga eksperto sa salud. Tendang sinabi na sa katunayan na nagkapirang disposable vapes may maabot sa tripling kusog nicotine sa laob sa nanin 5 taon. Dahil ang digdi, nagpatanid ang World Health Organization o WHO sa mga taong mahilig sa vape na magpakonsulta sa doktor o mga health facilities bago magbasol sa uri. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Oras Pilipinas, alas 6:39, kinatbirich po kasbago pa. Ang number kan Pag-asa, balon ta daw ang saro pang numero ninda, tangani na sabuton ta ang kamugtakan kam panahon. Ngunyan pongal daw. Yan, kinatbirich ang saro dahil po na kukunta. Babalikan niya to yan mamaya lang. Dito po sa DCGB Morning Hirit, as in GB News Express. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katabang Sinda Jenny Balyaran asin Nicole Ann Gloriani. Ini po ang GB News Express. Kasabay man palan ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Masunod na iba pang istorya sa Morning Hirit. Dito po sa GB Garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa barangay, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Baretang Kulalapnit! Okay, sige! Basta Morning, Henry F. Aramon ta daw, si Isay daw ini. Si Isay daw ini. Si Isay daw ini. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini, digdi po sa morning hearing. Joshua, ano nangyari? Buha! Good morning, Bibi! Morning! Good morning sa mga barantabay! Sisay daw ini! Sisay daw ini! Na barangay Kagawad! Na ang sabi, na? Kung gurano kapangit ang pagserbisyo, iyo man kapangit ang nagluluwas ang urapak. Ay ba man talaga ni? Bata ma-eleksyon na? Na? Nanggad? Mararada pa na bibi ang islo kay niniwad. Para da kaya may nagpaabot din concern sa barangay. Outay ning siwad, high blood, nabiyo nang nagmumuda. Ano man yan? Relax nantig, boss. Ang istorya sa barangay kay Ninirawat, igwanin ongoing na proyekto sa tinampo. Kundi may nareparo ang nagkato ng mga residente. Siyempre, kung may concerns, may reklamo, saan man nga inot na mga dawan? Siyempre. Kaya siyempre, BP, naghapit ang sarong concerned citizen sa barangay. Nasakto, yaw man duman ining siwad. Nailing mo na. Tabigla tolos hasad. Biyong magpatod-patod ang ugat. Talaga? Nata ngayon ta nagreklamo. Nata din ang karapatan magreklaman, di ba? Hawo ngayang mamakaray. Mga gago pala niya sila. Ay ba man talaga, no? Iba man pala. Ano ba yan? Pangyari ngaya, ang dila ni Sir, medyo mahibugman pala ng apog kay na Ano nga yan, Sir? Tapig-tutuyo mo sa mga tawong dapat iyo ang pagserbisyuan mo. Kung baga ngayang hapoton, kung ano ang reklamo, dahil high blood ka ngaya tulos. Kaya dabipi, dahil may iwasan na magduda kay Sir. Kung sisay ba talaga ang pagsiserbisyuan niya. Takon para ka ngayon sa tawo. Dapat nga, nagmamakulog ka. Ako ngayon sa permi kang agresibo. Yung mananggad, no? Natulad na pwede lamang ang tao maghapot o magreklamo. Maring nga nita, nagkortesiya so consent doon sa barangay. Kaya, dapat talaga DBP, mag-eleksyon na giraray. Iba man, ano? Iba man. Dapat nga talaga mag-eleksyon na giraray. Taharalion lamang sa barangay. Ang mga marara ang islo. Okay. Pangyari sa maabaka. Relax na nga ni, boss. Relax lang. Kaya ayos, kon lang. Chill lang tayo. Chill lang.
Silang. Oh. Siguro nga rin, oy. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay Sisay daw ini. Sisay daw ini. Relax lang ani. Baretang kulalapnit. Sige. Ay, sandali. Ano ang ibong ko? Ni palaan. Thank you, Joshua. Sa Baretang Kulalapnit. Wad. Relax lang. Wad. Normal lang sa mga taong may nagapaabot. Sabi, di ba? Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay, kay puan po ng proteksyong Liverade. Liverade, Silimarin Capsule. Ang Liverade, Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyong kangatay. Yan po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liverade, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liverade sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wala. Mahilig man uminom o dahi, mas maray mga tugang na, mas maray tabi na, mas maray na isabay niya to ang Liverade oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Oras natin 12 minutos bago mag-abot mga tugang ang alas 7 nin aga didi po sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Sige. Sabi ni Councilor Mila. Good morning, tabi, Councilor Mila. Ang word ngayon for the day, ngislo. Okay, now. Siguro dapat makahuron ta kay ni Junior ang LTO, buda ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Ano? Tang LTO, buda, LTO national niya, Pig News Minikan sa nung alda, buda nabasa ko so detalye. Ipapasunod na tabi ang pig-apod na anti-sardinas policy. Di napaisip ako kung natata sa LTO, buda LTFRB, mga tugang, ani papasunod ninda, iyo tabi ang anti-sardinas policy, kan sa tuya tabi na mga sanga, kan ahensya kan gobyerno, lalo na mga tugang lalo na tabi ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, buda LTO. Ano da mga tugang ang pigasabi na anti-sardinas policy? Baka diyan kayang pag may kalamidad na kitang sardinas lugod. Anti-sardinas policy. Babawasan da tabi Junior ang pagdudurukutan kan mga tao sa laog kan auto. Bata mo dyan sa bus baga, tirindugan baga, ano? Dilo kunyaong ka sa nagdadalagan bagan auto, nasusundan mo mga babayi, lalaki, babayi. Nagdudurukutan man talaga. Kaya, inapod mga tugang na anti-sardinas policy. Tas so mga tao nahiling mga tugang sa laog kan mga bus, sa laog kan mga jeepneys, gari na daang mga sardinas. Sigun mga tugang sa direktiba, mga tugang ni Secretary Vince Dizon kan Department of Transportation,
dapat na tabi siguraduhon na maging ligtas. Asin maginhawa mga tugang an pagbabiyahe kan mga public utility vehicles sa bilog na Pilipinas. Kaya papakusugunda tabi si Rarom Campamayo ni Acting Secretary o ni Assistant Secretary Greg Pua Jr. Ang kampanya may kinaraman mga tugang sa overloading nin mga sasakyan. Sa paagi da akan pagpapasunod kan anti-sardinas policy. Parte da ini mga tugang kan kumpanya kan ahensya asin kan law enforcement na dapat mga tugang mabawasan ang mga nakasakay sa kotse, sa jeep, sa bus na gari na pong mga sardinas minakaw sa dayan sa overloading nin auto. Tapos siyempre, pag ang dakulang nakasakay dyan, mapamasahe ka. Bata, nakatindog ka o nakatukaw ka, pareho ang pamasahe ka iyan. Pero, naggagabat ang auto. Sabis, I do not know, kaya dapat ito, may makahorong kita dyan sa Land Transportation Office o LTO. Tamagi buda tabi ki mga inspeksyon ang regional offices para mga tugang sa riparahon ang mga tinampo sa lugar, tanganing aramon kung kumusta ang operasyon kan mga pampublikong behikulo, kung may mga violations, mga tugang may kinaaraman sa siring na bagay. Ako talaga, dinakulaan ko sa bulod yun. Ang auto mi talaga, bako lang sardinas, Junior, napigasakayan mi, nag-aaragawang kami kaya. Bako sardinas, ang giling ko sa buhay mi, corn beef. So, sandali. Subiyo baga na, nahiling doon, nagari na kamo, so, ang pandok mga tugang, nagbabaralyuan na, gari maray man ini mga tugang na naisipan, nguya lang nito naisipan ini, kamutabi dyan sa, kaya alang anhapot, paano ini magibo mga tugang dyan sa mga harayo na mga barangay? Kung ang sulamente mo mga tugang na sasakyan, pag uli mo, iyo na sana ito. Imagine, pasiring kami duman sa kuhan. Pasiring kami. Kami kayo ang sakayan mi, 12 kilometers yan. Hali duman sa barangay mi, pasiring sa National Highway. Yan na auto, saro man sa ng sarong aga, sarong hapon, sarong aga, sarong hapon, salbatan na ang aragawan ka. Ang hiling mi, bako man kami sardinas, corned beef. Kung talaga, imbis na umagi sa pintuan ka na auto, nag-aagi sa bintana ka na auto. Kaya ang autong bago na boss, ay nako, pirang bulan pa sa mga tugang, grabe na ang gasgas. Kumapot kita kayan sa LTFRB, kung paano iyan mga tugang ipapasunod, mga tugang na anti-sardinas policy sa Bicol. Sa Manila, naraniparon sa mga bus, igwak ang karegulasyon kumpara sa na dapat ang nakatindog mga tugang sa, kumpara sa na dapat ang nakatindog sa laog mga tugang nin jeep. Imagine na, dulo pag rush hour, ay nako, kabi ka ito, ingunyan, maray na, talakon na tabi ang jeep duman. Na-experiencean ko ng pig-apod na, bako lang sardinas. Talaga, sabi ko nga kasi bago, corned beef, mga dugang. Talagang, grabe ang sitwasyon. Kami ka ito, aga, ano yung makabalik? 12 kilometers, rough road pati. O kaya ngunya na aldaw. Madali na nalubat pala sa kuyang cellphone. Kaya ngunya na aldaw. Kaya ngunya na mga panahon na ini, gusto iyan tabi ipagbawal mga tugang kan, kang LTFRB. Ang hapot dyan, kunday ka ng ibang sakayan, paano na? Kunday ka ng ibang sakayan, paano? Sa jeep, gari hanggang sa na 5. Sa jeep baga junior, dahil magkitindog junior. Ang yaon tabi sa jeep, kabit. Anong pagkakapareho kang jeep sa tawo? Aber daw, sige daw.
Anong pagkakapareho kang jeep sa tawo? Ha? Anong pagkakapareho kang jeep sa tawo? May malinaw na pagkakapareho ang jeep sa tawo. Parehong may kabit. Awinda. Oh. Ay doon na ito kumapaanon sa probinsya ni Junior. Ako nang biyahe mo dito. Nagaling ka mo kay jeep na ang ibabaw kan jeep mas dakol pa ang nasa ibabaw kumpara sa laog. Buda so kabit. Malingan ang tao tasaro sa na ang kabit. Ang jeep pahingurag ang kabit. Oh. Di ba? Ay, nako. Okay. Ilingon tayo. Baka may makaurong kita taon-taon na. Sabi ni Angel, may kwanda tabi siya. Iguan na da siya ki pigkontak mga tugang para makahuron da tabi ang LTFRB. Tayo nagpaluwas kan news kay ni kan mga nakaaging aldaw. Pati nga ni basta ining duwa, LTO and LTFRB. Ang traditional jeep, mga morning heriters, 12, siguro sa LTFRB, ang traditional jeepneys, 12 to 32 passengers. Di man ako yun nakailing kayo. Ang pag sinabing traditional jeep, bako, so mga saraw iyan, 12 to 32 passengers are allowed. Nailing mo na. Traditional jeep, ang pagtutugutan databi is 12 to 32 passengers but shall not exceed the allowable maximum capacity based on manufacturer's specification. Sain mo isasakay mga tugang kung 12 ang aram ko 16 ang tukaw kanyon. So halaba baga 16 harampangan andi sa kurulkulan yan. Di ba? Oh. 60 modern jeepneys allowed 12 to 32 sitting passengers but not exceeding allowable maximum capacity based on the manufacturer's specification and must not exceed 5 person per square meter of the allowable standing space. Day magsobra da ang mga tugang sa 5. Hello? VP, good morning. Morning. Sa jeep tabi yan na anti-sardinas? Jeep in buses pare. Public utility vehicles. Okay. Anhapot ko lang tabi. Paano man sa tricycle? Mataliw ng hapot mo. Kasi ang kung tricycle hilingon mo, kaya mas unstable ang tricycle kaysa sa jeep. Iyo siguro panahon nang i-adapt inikan mga ang tricycle franchise baga pare Joker sa kanyan sa lokal na gobyerno. Iyo tabi. Baka pwedeng adalan inikan mga commuter on transportation and public utilities dyan sa LGU na ipasunod man ang bako anti-sardinas. Ano daw marapod ka na no? Dai ko pa naiisip yan. Dai ko pa iabot yan. Isipin daw kimaray kung ano pwedeng apod. Nahakdit kaya tabi ako kayan. Tanaihiling ko lalo kung aga. Namumurak ang tricycle ki estudyante. Nyan, sus makatakuton yan. Mga minors pati yan. Totoo. Ano ba pati, nakatukaw sa atop? Ano ba nakatukaw sa kargadera kan tricycle? Ito sabi, pati duman sa ibabaw kan side wheel, igwa. So makatakot talaga pag hilingon. Ano ba nga, nasa tangki na? Iyo tabi. So driver, pandok, dukot na duman sa salming. Pagtangkal kan driver. Tagilid na so driver mag-drive kaso pandok niyang wala nasa salming na. Iyo tabi. Ang point ko lang VP, sana kung mag-gibo kiarog ka ng gobyerno, holistic, bako para sa sarong mode of transportation ka. Kuta na. Dapat holistic ang approach. Correct. Nadagit lugod so JRT ko. Okay na. Nadagit so ayam. Iyo man lang Bye. Thank you. Naribok lugod so.
Naligod na gusto aya. Ang mga UV Express vans na tabi, on the other hand, are allowed 9 passengers, including the AUVs. Siyam san ang tukaw kang mga UV Express. Alam mo mga junior yan, gari baka, garo din naman inadala naman ka nagibo naman kay ni. Ang van bagan tukaw kaan, siyam Siyam. Baka mananggad iyo. Dito man ara, baka mananggad iyo. Para databi sa mga extended vans such as Nissan Orban, Toyota Hi-Ace Commuter, 12 passengers including driver, ayon. Kung sa mga haralaba na mga autodo, siguro sabiyon, depig tutugutan tabi ang tindog sa laog kan UV Express. Sa jeep, di man pwede ang tindog. Ang pigutugutan, ang pagkabit. Ang gabos databing mga buses na may seating passengers are not allowed, not exceeding the manufacturer's allowed. Naling mo na. Sa bus palan, dahil katutugutan na magparapatindog kanin pasayro, dapat nakatukaw gabos. Taod-taod. Babalikan ta daw iyan mga tugang sa LTFRB. Kung ano po ang sa endang masasabi dyan, kung kumusta na ang angkwang ka iyan, ang update ka iyan, mga tugang digdi po sa Bicol Region, kang anti-sardinas policy. Kung ito yun, anti-sardinas yun, hain sa sabaw. Pero ngayon ko lang na-determine na may pagkakaparepareho ang tao sa jeep, ano? Ano ang pagkakapareho kan tao sa jeep? Kabit pala. Salamat po kasi nung pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anapot. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M, sa programang Morning Hirit. Goodbye. Tabi sa Indogabo, salamat kasi nung pagantabay. Diyos mabalos. God is good all the time.